Serangsal 25 Mei 2022 halmariwa bubagra khor agulini Dosrat Bhavan Auditorium Hall nogo muito tai Borom rwmani bisingtwi palaijakha KALAI Youth Society ni Phil Brwi-chi-sni bisi pungma sal pandano jati kwthar musungwi chengsawi rikha KALAI hodani rai okra borom gnang mongol podo KALAI tai pandao narwai okra angwi manjakha TTADC ni sakhamtei malmata hamgrai bedekni samungcharifang adong muchang komol KALAI tai pandao narwai motom angwi manjakha TTADC ni MDC muchang sodagor KALAI tai manjakha KALAI sikla bodol songsa thani samungcharinai adong rokno khobui KALAI Youth Society ni juda juda adong rok tini ingkha 47 Brwi-chi-sni KALAI Youth Society ni Foundation de tini hai salo 47 বছর sekang sini honorable ex-CEM Debabrata KALAI songni jorao borok sikla KALAI ni puila lekha korong borok ni jorao Mizoramo afro YMA Young Mizu Association borok bahaike sini borok ni hodano nai borok ni dofano nai bahaike tuidul aborokno boberai naimani yagulo Tripurao phaye afro to tin Tripurao bo oroi poroi lekha pora khainai krei sini dofhawo hukumu hodawo belai no dingdal asaijak eke o youth society ni bisimi kaise reform jatubi phaiman tabok jeng dalong community onugo dalong bo bhai keno khailai borok dalong ro onek sakangai thangka kobang mai IAS kobang ma IFS kobang ma IPS ang thangka abai kini mijurok bahani young miju association borok ni kok sara society ro kuno kok bai borok hamkrai ni chubachu beba phachin social reform ni samang tangi thangani abai kini sanamjak bani tini KALAI rok nibo 47 Brwi-chi-sni bisi kakha tini foundation de heke agerogo omhaike palaijakha songsarjak mani yagulo puila naro ungklogo photo nukhana songsarnai rokni mangpili tongo kacha mangpili 1975 abo songsarjak mani heke nahar mongke chini dok phawo rung khuarnani heke chini dok phawo manakni pohoro tubnani o nahar mongbai dok phano sosanani bagi sinamjak mani heke obono songsai haimani sal rokno taise moito khailai toise dok phatabo oroi poroi kebo drugs ao kebo lekha poreya kebo society o thumjagya chini culture chini kanmung chumung janija hukumu mukmu oborokno taise thumlai janija rich culture no taisa lukoron basnga tisanani develop khainani oboni nahar mungbai no tabo hino borok tabo youth KALAI Youth Society borok talke seng salayo eke uram thangnai bisik dok romoi palailai tong daklai bahino dini 25 May obhaike no Brwi-chi-sni foundation songsama sal palaijagai tong obo narmong no lukorok ni hamkrai te o society ni bising tongnai rokno sikla rokni bisingti bahike develop khaina go palai mungno ki tini oro sini da palai jakna gobangma kamiam se roko bahike palai tongo na tini obono tui kobangma jaga activities ongkha ini centrally o jaga ke hukumu tai kok salai mungni kaisa kok kasar mungni kaisa panta song to bus kang ro te tam nahar mung tongo society ni borok ni kobangma nahar mung tongo nang borok bai kok salai ke saimane chini president secretary rok bai borok tabo yani KALAI Youth Society ni bisingtei lukorok no chubao nokri no nok tangai ro lekha pore merok no lekha pore no sep khai ro chuya rok no churu kabangma samung khlai tong borok bising chung hoitaba media phayana kintu kabangma te culture no tebo kaham rich khane ne bagai khai tong ta sare chini te kise KALAI society tongo main jata body borok no borok raibal mane pan ba hairogo borok main je bhumika ba main samung tangnai ke KALAI Youth Society borok ni phan baina chung tabo sakang lai to go orai balmani panda bo bisio waise khlaijagi tongo nga abno tiba kisa sakang gai chawan abo to balmani panda to abo to chung thangnai ongko purni tamo po agon mas ni porno khaijaka jompuyo chini rai tongo
abo ongkha maharaja rokni amolo tabo grati chini 153 153 tomo rai baljakha rai balmani orthonga ei প্রত্যেক বছর মহারাজারও চিনি দফানে অকরা রগ্ন রিঙই রাজবাড়িও হসম ভোজন খাইও বরগ্ন বরম রেও বরগ্ন সেং দা রাংসাক রিসাক কেবনম মতাই আতাই রি চুম রাই মকন রগ্ন দিকো রাংসাক ni medal tongo dagawo obo মহারাজার jaraw rijak manino omhaiki joto hodani koloini simiya molsom kaipeng halam ranglong uchui jamatia tripura amake joto none ro ike afar nini hodana naikoldi nini hodana nung sakson khaidi sikok mangkok tatomdi raisa stong rai tin tu budagi na loge omhaiki dofano naikolnani nini dofano naikoldi hini rajarok nini durga অসামতাই সময় নিনি বরক রিঙै মাইসারো হসম বুজন খাই মাইসারি পাইখাঙ্গে বরক নতাইছে নগ খিথিলি থাকাঙ্গে বরক নকে जों রাজা হাইনগো চিনি সোসাইটি যত্রিছে কত একে রাজানি জন ফাইকা হই ও কামি দাই গংনি সিমি বরক ন অনার খাই রাজানি বানা তুই ফেকা রাজানি সেং তুই ফেকা রাজানি রাংসাক তুই ফেকা রাজানি রি চুম তুই ফেকা চুবামুং তুই ফেকা তাবলে রাজানি জন ফাইকা হই বরক ন जों পালখি বাইকে ওয়া বাইকে সনামই বালাই দাইগংনি বালাই নগজরা তুবু এই অবনুনো जों চিনি কলই দফা চিমিনো অবনো পালাই ফাইও ও রাইবাবন পান্দা কুবনি কুনো দফা পালাইয়া 153 তম অংখা নর ওয়ানসগি নাইদি ইগে আবত নর লুই তং বিসি ব্রুম ব্রুম ন পালাই যাই তং দাকলাই বাহিনি जों পালাইকা খালি বাহিনি जों পালাইনাই বিসিথাম কে পালাই যা কাইসা রাইনি নগতা